Yes, so May Edochie and her friends celebrate her son's birthday in style. Yes, so my correct correct people dem, God will always be God. Devil go always remain for shame. That bastard devil wey bin think say e go come collect celebration from May mouth and her life, that bastard devil don fail as May is celebrating already. Yes, so May is celebrating. She dey celebrate her son. I no know whether I go call am last born, because Baba God now fit bring better man. She fit decide say she wan born again. So I can't say. So she dey celebrate her son. For now, I will say her second son. She dey celebration im birthday. Yes, so May, as you don celebrate your son, so will you continue to celebrate. Yes, so you will celebrate, and celebration will never ever cease from your household. As millions of Nigerians, not even just Nigerians, other country people, dem dey pray for you and your children. Na so God go honor the prayer. It is well. My correct correct people dem, no be small thing o. May dey celebrate her son birthday. She no post am o. No, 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 no. She no post am. But her friends dem post am. Dem post am, so na there na im we amebo people come see the video. Una remember this lady na Cute Messiano Skincare, wey May na brand ambassador for the lady. And I tell you that May is a sweet soul. Just brand ambassador wey she do for this lady, two of them, dem don become very close like sisters. If you no be sweet soul, anybody wey come around you go dey run, dey complain. But if you be sweet soul, anybody wey come around you na onto magnetic. So see the classy birthday party wey she do for her son. See her classic food. Wow, wow, wow. Where that woman, wetin be her name? Where that woman o, wey May make am to become famous? Wetin be that her name o? Wetin be that? Sarah Martins. Make she come see how classy May is. Wey she dey call our queen, say na barmaid queen. See classy setting wey May do. I know say she and Judy Austin can never. They can never. Hey, yeah, May the classic queen. Keep choking your haters. Haters wey dem say dem no want make you come social media. Na dem wey no even dey worthy of social media, na dem go stay for social media. You no go come social media. You wey be supermodel, you no go come social media. Na bag of akpu na im go come social media. Omo, it's good to have good people around you. Very, very important. Yes, so May surrounded with love. She's surrounded with love. And that's just everything. I'm so happy for her. God don give her good friends. Friends turn sisters. Na so the level dey be. All right, so my correct correct people dem, I'm super excited to see May enjoying herself, smiling despite the plot of the wicked. May is smiling and happy. That is my own joy, yo. Nothing pass that one. Yes, so I'm super excited that Queen May is back. Yes, so Queen May is back, and that is all that matters. All right, so we'll see wetin country people talk. First person say, "I had so much fun." Second person say, "Lovely people. Best video of the year. I am happy she's okay with her lovely three children and good friends around her." The third person say, "I so much love Queen May. Oh my God, a woman with class. God will fight your battle, my lovely queen. Cute Messiano, you are indeed an angel. Thanks, dear, for staying by this woman. God will continue to bless you. Love you both." The fourth person say, "Wow, I'm so happy to see the queen and her kids. May you continue to smile, including your kids, in Jesus' name. Amen." Oh. The last person say, "So happy to see Queen May and her adorable children and friends." Another person say, "Wow, so happy seeing this. Love your circle of friends, so supportive. You all amazing. "Happy birthday, my sweet Zayn." Then they send a couple love emoji. They talk say, "Happy birthday to you, handsome. May you and your children are blessed and highly favored. So fear not, the Almighty is at work in your life. Amen." Yeah, so I'm happy that May is back. She's glowing, she's recovered. Like, wetin she go do now? Wetin she go do? Need to pull herself together, gather herself together because of the remaining children wey dey for hand. Thank God that she's strong for her kids. That's all that matters. Pain must surely go away with time. Must surely go away with time. And I'm sure your son is in heaven praying for you, because even himself no wish this kind pain on you, im mama. But yeah, e don happen be say e don happen. The Lord will continue to console you, because wetin happen to you, no be everybody na im go fit bear am. Yul and Judy go continue to dey mumu their self. Dey cry, they never cry you, they go cry pass like this. Imagine you go post Judy picture, say, "My peace." Ekwelebe, no be small my peace. Place wey be say since when you enter, na so peace run kitikiti, e run katakata. Leave Yul. Now e come be like say you sign ambassadorial deal with sorrow. He's not happy. See fresh Yul, not even looking fresh again. Nothing mega. Nothing, nothing. Haba, you still lose your son on top and you get mind to come dey write peace. My peace. If to say you no marry Judy, May son for still dey intact. Na Judy bring bad luck enter their family. I no fit say na Judy kpai am, but na she bring all this wahala, wahala enter the family. People come dey put eye. So many things happening. So I cannot say her hand is not inside. To say she be mind herself, comot hand for married man matter. If married man no wan get sense, side chick no go get sense. Haba mana. Haba mana. Ah, wetin? Wetin? Pull hair, pull hair, pull hair. Say lay carry belle, born one, born two. No shame, no nothing. Upon all the dragging, she don't care. She don already sign for premium dragging. No concern am. Na you dey cry. He say peace. Okay, if since you get peace as you dey claim, why you no let May go? You let May go. You let May go. Uh-uh. Leave May, make she go. They say you no go ever value wetin you get until you lose am. Na you dey cry so. All right, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.